Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт Михаил Дмитриевич Егоров мас ууһа оҕо эрдэҕиттэн маһынан дьарыктанар, маһы кэрэ гына киэргэтэн, оҥоһук гынан таһаарар, кэлиҥҥиттэ чороонньут буолан, хас даҕаны олоҥхо ыһыаҕын киэргэппит, чорооннорун хахайра эрэ буолбакка дии, Тас да дойдуттан атылаһаннар билигин сүрдээҕин биллэр киһибит Михаил Дмитриевич буолар. Киниттэн бүгүн кыратык бэйэҥ тускунан уонна хайдах туох аҕаламмыккын, оҕо эрдэххиттэн сөбүлээн дьарыгырбыккын билэбит, онтон ким угуйбутун диэн кэпсииргэ көрдөөбүт. Чорону хахалыы иһиттэрэ бу, көмүс иһиттэрэ диэни. Оҕо сылдьан били куруһуокка бастаан көрөммүн, Вячеславка көрөн онно уһамматаҕым. Көрөөччүбүн эрэ устудьуйаткалары оҥорооччубун. Онтон устутууга арыллыбыта оруобуна. Чороон оҥорор маастар үөрэтии диэн хата национальнай иһиттэрин оҥоруутун диэн Спуту 10 Спуту 10 группа Үөһээ Бүлүү группа арыллыбыт. Онно киирэн үөрэммитим. Оскуола кэннэ. Оскуола кэннэ. Хаантан эттэххэ Тамалканна орто оскуоланы бүтэрэр онно Святослав Иванович эй Ааһа кини. Угуйар. Охо кружогар. Туруут туруолар. Туруут туруолар. Онтон туора били кружок баар буолар. Көннөрү уханыр оҕолорго. Ааһа, онно хаҕалыыр. Турукка атын учууталбыт. Онтон бүтэрэн маан ол спуту десятка. Оруомна түбэспиттии. Ааһа, оруомна. Оттон биир киһи хойутаан баран. Онно ким үөртэрий? Онно талыбыйа Бурхалей маастардаабыта. Үөрэппитэ уһанарга. Онно чэһин чороон оһуорун өйдөбүлүн мин онно билбитим. Кини үөрэтэр буолла? Ааһа. Бу манна үөһээ Бүлүү киһитэ. Э уонна ол иннигэр Намҥа промкомбинатка үлэлии сылдьыбыт. Онно Генрих оҥорооччу Нам киһитэ. Ону эмиэ туораттан көрө сылдьааччым. Бэйэм атын оҥорооччубун онно кухоннай поставкалар ииннэр оҕо буоллаҕым. Хаҥас оскуоланы бүтэрбит оҕо. Отуорут наһаа маһынан эрэ уһанар диэччибит суох. Или оҥорбок бэҕэрэр оҥостобут. Уох онтон успуруос суох булааччы оһаан. Оҥорбутуҥ барыта бэйэҕэр хаалар диэбит курдук. Уонна үксүн тутууга сылдьааччыбыт. Быыстапкалыыр игин диэн уохпат да. Ээ, уох Билигин ыҥырыыга сылдьан быыстапкалыыгын дии. Ааха. Бу кимиэхэ оҥоролороҕунуй? Уолла ыал буолар ыал буолар ыалларга Ыбай балыктаах маллаах иһиттэн Кииккэ бэлэхтииллэр. Кииккэ биэриллэртэн. Заказта? Заказа. Бу хаппаҕа оннун буллаҕына дьэ подгоннаныахтаах. Подгон диэн били бээтиир хөп түбэһэтинэ булларыллыахтаах. Кыралаах улахан буолан Намыһахтаах уонна үрдүк оттон куурарыгар тус-туһунан куурар. Бастаан кыараҕас гынаҕын, оттон хатан кыччаан улаатан, биири улаатар, биири кыччыыр, ону толугураан хаалар. Ол иһин эрдэттэн кыра гынаан баппат. Онтон оннун булларан биэрээхтэрин. Оһуору мандарын хантан көрөҕүнүй? Оһуору мандараттар барыта. Өйгөр. Ото өйбөр да баар, мандар да кинигэтиттэн уонна билигин копир оҥоһуктар оҥоробут биһи. Хойустаахпыт чороон оҥорооччулар булдуруйаттан тэриллибиппит, тэһитэритэ илик. Когда мало союз курдук иһин бэйэ-бэйэбитин сүбэлэһэбит хайыыбыт, сонно чороон былыргы чорооннор оһуордарын үтүктэр. Уруккун таһаарахатыйдэ. Бу холобура буоллаҕына илим хараҕа ураһа оһуордар диэн уонна бүттүк чороон бүтэlik чороон бүттүк чороон кыынаҕа бааллар кырааската тахсыбыттара арыыга. Бу хаҥыл бу холобура арда ойуу илим харааманан түһүөхтээх уонна бу уруһаларбыт ол көрүөлэрэ көрүөлэрдээх хаһаалардаах буолар холобура булуутук быа ойууннар манан эмиэ ураһа ээ туох арда ойуу уу ойуу диэн холобура бу инструменнэринэн оҥороҕун дии ааһа бу нарын дьатта хараҥылайар ыһылайамма онтон Били былыргы балыкка айылҕаҕа сүгүрүйэр буоланнар айылҕаттан Барыта туох айылҕа ардахтан тутулуктаах ууттан барыта. Инньэ гынан били ардах түһэрин ыҥыраллар, оттору үүнэр, оччоҕо кыстыктара тупсар иһингэ. Уонна балыгынан аһыыр буолан манан холобура илим хараҕа илим хараҕа диэн бу сылдьар. Барыта ис хоһоонноох. Уонна бу маннык гынан баран манан муостардаах буолар сорох. Кымырдаҕа сойуу дииллэр эбэтэр ынах сүөһү били муостара атахтара диэн оннук курдук эмиэ оһуордан бааллар. Бу хаппаа эмиэ оннук буолуохтаах бу бэйэтэ паара паараннан буолан хаалар. Манна харысхал ойуу түһэриэхтээхпин. Маһынан. Уох кыһаммын оһуордаан бу бары Бэдиттэ. Илиинэн шлифовкалаан кыайбаппын, ол иһин оҕоло установка стояночнайга шлифовкалыыбын ускулкатын. Оччоҕуна манна уруһуйдаан мааммын дьэ. Манан төгүрүччү тыҥырах ойуу түһэр, холобур маннык сибэкки курдук. Уонна ортотугар харысхал, кыыс харысхалын оҥоруохтаах. Ини талааныҥ бэйэҕэр баар буолан таххан кэлэр. Ити талааны олох киһи аҕалаабат буо. Эрдэттэн били оҥоһуккун былааннаатаххына биирдэрэ табыллар. Көстөн кэлэр да. Аа. Эн уже оҥорон бүтэриккинэ харахха көрөн кээһээн хайдах буолуохтааҕа. Өссө маннык гынаҕын да? Аа, бу бу буоллаҕына Ярославскай музейга үлэлиир ким сиэн үстү. Наставнига. Ким кура туох курдук диэххэ. Учуутал. Учуутал курдук билигин холобура хатта оҥоһуктары оҥороббор бу былыргы чарааннар копиялара. Аны кини бу реставрациялаабытын сиэн үстүөн псевдонима. Бу маннык туохтары ыытар, проекттары ыытар. Бу проекттарынан бу хаттаана диэн биир уус аатым бу, таптал аатым оҕордаҕына оннук былааннаан бу миэхэ маннык исписээлинэ чертежтаан ыытар. Чаманан оҥороҕун? Бу чорооннор иһин үксүлэрин оҥортообутум. Былыргы чорооннор копиялара бу. Ярославский музей, Ярослава музейтан кэлэр. Аны бары сибээстэһэн үлэлиибит, туран уурааччылар. Хаскытый? Хахайарын үрдүнэн то 33 киһи буолуохпут. Аҕыйахпыт. Элбии хатыыбыт. Даҕаны тэһин ыһыгга 2-3 киһи эбиллиэх курдук. Аты ким эрэ үөрэттиҥ да бэйэҥ? Уу, элбэх киһини үөрэттим быһыылаах. Дьарыгыраллар да? Дьарыгыраллар аа. Бассаабынан да үөрэтэбин уонна манна бэйэбэр да кэлэннэр үөрэнэллэр. Онтон билигин баҕарбыт киһи кэлэр да? Ото кэлиэн сөп. Кэпсэтэр. Ото пока олохтоохтор үс хас киһи кэлэн барар. Уһаныахтарын баҕараннар. Ата ата үчүгэй аралдьыйар даҕаны. Түмүгүн көрөөрү биэрэр даҕаны да. Оту күн маннык олорорго туох эбит дии? Мин олорор киһи олорор эбит. Аа, дьэ тулуурдаахтар оҥороллор манна. Өймөкөөҥҥө баран учууталлары үөрэтэн кэлтим дии. Туру туру учууталларын. Бары оҥордулар. Ота иһин били турукка учууталлыыртан Бүлүүттэн сылдьар күтүө туох Ылыста да? Это ылсыах курдук группабытыгар баар. Куһана диэн кэтиктиинэгэ хатыҥнара суох. Уонна уус Ньыра киһитэ Айаарап Дмитрий Айаарап баар. Ол буоллаҕына миэһин лаппа хатаата. Оччо хатыҥнар дии бу? Минньигэстэринэн киидэр оҥороллор. Киинэгэ олох хатыҥ суох ону. Хантан эрэллэр аллар да? Айаараппар иин холобура билэр дьоммор Ыытаҕын. илдьибитим. Бэйэбэр даҕаны хатыҥмын дьонтон умнулаан ылабын да буоллар. Бэссэбин дьэ. Уус Тааттаттан иин кэлэр, Туобуйаттан кэлэр, бэйэбит дойдубутуттан. Табаарыстарым ыыталлар да? Табаарыстарым ааты чороон бэйэбитин поддержкалаабыт. Биһи бассыбат хатыҥмыт. Барса кынама үөстээх булун билиэнэ. Аа, көрөн ылаан дии. Ааха, онтон бу Таатта кэннэрэ алдьархайдаан модьулар. Ээ, олоҕу үчүгэйдэр да. Это холобура бу үөс диэнэ хуох дьэ бу. Мак-маа барыта. Бу точкара баар. Бу да үөс диэн? Ова үөс диэн бу манна манна мүө хуа. Бу манан ортото хараара. Аа, сөп сөп. Бу манна баара ду. Манна баар эбит. Очо бассыбат түгэҕэрэ буолуо. Уота бассар. Бу маннык хараар. Аллара эрэ буолуон сөп Манна баар буолар. Бу реставраторым сиэн ускэнин үтүктэһэн оҥорон иһэммин бу пока. Илиим тиийбэккэ Үчүгэй турар. да, э дальше оҥоһуллуохтаах. А дальше иһитэриллиэхтээх этэ. Уонна бу били Бүлүү олох Бүлүү бөлөх улуустарын киэнэ оһуора маннык бэртэркэй буолар. Аа, таскатах. Ааха, маннык бэртөйө сылдьар буолаллар. Күүлээх бүппүт оҥоһуктары татан көрөбүтүгэр Көрүөхпүт. көрүөхпүт онно. Онто атыттар киэннэрэ? Оттон уонна үйэтиттэн быһыылаах. Былыргыларын бары тиҥир бэртэҕэр буолаллар, бу холобура бу барыта бэртэҕэр дьоһуора рельефнай диир курдук. Оттон ити тоҕус томтордоох аҕыс кырыылаах диэни үчүгэйдик үөрэппэтэҕим. Ол иһин бу томтоҕордоох буолун диэн маннык иһирдьэ киллэртээммит. Сорохтор кэннирэн барыта маннык кылааккай буолла. Бу буоллаҕына уолум ыал буоларыгар хабай батыыра анаан оҥорбутум. Байбал диэн Бүлүү Дархан ууһа билин биһи кэккэбититтэн туораабыта хомуйуой. Ол кини сүбэтинэн илииннэн оҥоруу 100%. Биир да станога суох. Ата бу оһуорум буллаҕына Сунтаар Дьаарханын Түбэйин маастарын оҥоһугун Кими? Аата билбэппит. Баай Батааҕа атыылаһан ата ат сүүрүүтүгэр хоппутугар онно талларбыт талан ылбыт чороонун оһуорун үтүктүбүт. Кэлтик музейыгар баар ол чороон. Иһин көрөххө кыстыҥ да лиигинэ. Бу барта илиинэн хаһыы. Хаһыы, кыһыы Кыһыы көстөрө туһугар фонарика барытын. Ол күүлээн нарый. Көстөр. Бу барта илиинэн хаһыы. Ийэ ийэтинэн. Хаһан оҥордуҥ бэйэ? Бу ардахардаах сыралаабыт. Үрдээҕэрдии, онтон бу кыһыл хаймыытыгар хоруктаах кыыла оҕолор инди. Аа, бу бу туохтарынан диэн, дьоро киэһэлэринэн диэн. Абай баабар илии буолан. Хоруктаах көс атаа көстүө буолар. Бу манныктаабыккын иһин. Аха. Уоллаҕына ур бесура сувель диэн нуччалыыта. Илиннэн хаһан оҥоруом бу. Кытах диэн ааттанан бу. Эт хотороллор, балык хотороллор. Табаар онну маннык уйаллара да буолуо, оннук иһиттэр. Акааска оҥордуҥ да? Ата үлүмээнэ выставкаҕа диэн оҥорбут. Кэлин ханна выставкалаатын? Кэлин ата Өймөкөөҥҥө, Сунтаарга. Өймөкөөҥҥө ыыппытын эрэ дии? Сунтаарга, Өймөкөөҥҥө ыыппытым эрэ уонна Сунтаарга бэйэм баран кытта кэлбитим. Бу туох кэрэ оҥоһуктарай? Бу буолла били баарын проекка көрбүппүт дии. Ааһа. Ити Ярославский музей реставраторы проегар оттон ылыллан оҥоһуллубут чороон бу. Ороскуопкаттан көстүбүт чороон бу. Ол ол үтүгүннэриитэ. Түҥ былыргы. Түҥ былыргы бу. Атаҕам атын диэн. Инники буолар эбит. Кэнники чорооннор буллаҕына кэлбиттэрин кэннэ бу атахтара туохха ат туйаар кубулуйбуттар. Бу холобура ат туйаар нууччалар кэлбиттэр киэн диэн быһыылаах тоҕо үөрэтииннэн оннук. Уонна бу эмиэ баар биир былыргы чороон проегынан оҥоһуллубут. Бэйэн оҥоһулунна? Ааха. Бу уонна били бу оһуору сөбүлээн оҥоробун. Тоноҕос диэн оһуор. Бу эмиэ хүтэн эрэр оһуор холобура былыргы чорооннорго баар. Онно бу үйэтитэн көрдөрөр, дьоҥҥо көрдөрөөрү бу тоноҕос диэн ойуу. Илим хараҕа диэн муннаҕына маннарга пока суох быһыылаах. Бу бары бары тоноҕостор. Бу бараары турар чорооннор да? Аа, бараары. Бу илим хараҕа бу сылдьар холобура. Киһи билигин оҥорбут. Ээ, били тугу көрдөрүөм эрэ кымырдаҕас ойууну. Баар кымырдаҕас ойуу диэн атахтардаах, мустардаах диэн бу. Эбэтэр буоллаҕына ынах сүөһү диэҥҥэ киириэн эмиэ сөп. Ата билэтэр эппитин курдук ардах ойуу бу бу уу ойуу. Кымырдаҕас үлэһитин киһи диэн уонна сүөһүлээх астаахтык ыллым диэн кэпсээнэ курдук. Оччоҕо акаастаатахтарына үчүгэйдик туоһулаһан бараҥҥын онтон таһааран кэлэҕин ойуур. Ээ үксүн бу маннык оҥоробут. Размерын этэллэр. Размерын эрэ этэллэр. Онтон бу? Бу көннөрү бу бэйэм киэргэтэммин маннык атта бэлээммит. Ата манна оҥороллор, оҥоруллубут чорааннар бааллар, ону үтүктүү бу. Билигин баата биһиэни үтүктүү. Уонна бу кэргэним арыгылаах көмөлөөн, оҕуордаһан. Алена. Алена Васильевна. Туоххай краскаланар, онтон итинник арыыланар да. Арыытын иһирдьэ кутаастыннар. Иһирдьэ кутааһа. Сылтан баран да. Ититэн баран, тутан баран. Туруора түһүөхтээх. Туруора түһэ түһэ бис бистэ бис буолаҕын. Алена Васильевна Аленушка Исаакова дии. Уонна кэргэҥҥэ көмөлөһөн. Олордаан иҥэр өрүүбүн дии. Бэйэҥ таһыгар олорон үөрэнэҕин да. Ата икки оһуору хатаата. Ээ, уонна көмөлөһөр буолан икки. Бу буоланна биһиэхэ киин библиотека бэлэхтээбитэ. Туохха олоҥхо ыһыаҕар оҥотторбуппут. Онтукабытын таарыччы кэлэммит арыылата турабыт. Библиотека сүрдээх элбэх оҥоһугу оҥорон биэрбитин биһи махтанабыт уонна бу эрдэ ылан кээччиппитин аҕаламмыт арыылаттыбыт. Өр боотурдай арыыламмакка. Эһиэ көрдөрөр. Онтон барыыбытын эмэ турар үргүстүт хайырди. Тура түспүтүн кэннэ эмиэ хотоҕун да. Бу куттары тахсыбыт. Туттуоххут иннинэ кымыс кутан туттуоххут иннинэ эмиэ хотуоххутун наада. Түмүккэ дьиэ кэргэҥҥитин кэпсиэххэ. Оҕолоргун кэпсээ хастар этэ? Биһиги үс уоллаахпыт уонна биир кыыс. Ээ. Уолаттартан эмиэ бары оһуордаһан Бараһатыыллар да? Это кыралаан көмөлөһөөччүлэр бириэмэлэринэн. Кинилэр атыырга олороллор дии? Аха, атыырга. Аман биир уолбут атыырга олорор. Ханна Чурапчыга? Куоракка. Куоракка этэ Аха, ыал. Бары ыаллар. Аа, уол. Икки уол ыал буолла икки уол. Биир уол. Кыыспыт ыал, икки оҕолоох, ол сиэммит элбэх. Иккиэннэх. Эхаһай? Үс, түөрт. Түөрт Кэрэни оҥорор талааннаах дьиэ кэргэн тэһиинньик.